Hallo ti, el Minisguard oz buc oz el studio, mobein avon il computer. Has ti schon empruau inaga ChatGPT? Quei ei sco ina maschina da tscherca, mo enstagl da mo mussar resultats dat el aunc grad risposta. Empruein grad ok inaga. Was ist Minisguard? Mira tge ch'i dat. Minisguard ist eine rätoromanische Kindersendung. Die Sendung wird jeweils am Samstag um 17:40 Uhr und Sonntag um 17:15 Uhr auf SRF 1 ausgestrahlt. Es werden aktuelle und informative Themen aufgegriffen und dies speziell für Kinder aufgearbeitet. Propi impressiunont, mo co ei quei insomma pusseivel? La intelligenza artificiela u per inglais Artificial Intelligence, IA, u die künstliche Intelligenz, KI. Quists pleds as oda adüna dapü. Oter cu ils sistems da computer tipics chi fan pass per pass precis be que che cha nus giains ad els, sia que ün documaint da text u ün giö da computer, esa tar il sistem cun intelligenza artificiela oter. Els imprenden di per di, na, dafatta secunda per secunda nova roba. Scha pigliains uossa l'exaimpel dad ün chat GPT, vuol dir d'üna sort maschina da tschercha, inua cha's po dir aint x üna dumanda ed el do lura tiers üna resposta in fuorma d'ün intir text, lura sto metter aint que seguaintamaing. Co prüm vo il chat GPT, scu nus tuots, eir a scoula. Ma impeda d'ün magister chi muossa ad el che ch'el stu savair, do que be ün programmatur chi declera ad el co prüm las importantas reglas, che ch'el po e che na. E zieva tschercha il sistem svessa scu ün mez nar tuot las informaziuns illa rait. Cun que ch'el cugnuoscha cul temp lura u bgers texts chi sun scrits aint il internet, so'l eir üna pruna. Ma il problem es cha na tuot che chi sto illa rait es eir vaira. Vuol dir, sch'el chatta uossa ün artichel da fake news, legia'l quel e sche s'ho ün po in disfurtüna, as clappa lura üna novited fossa scu resposta. Per gnir inavos in chambra da scoula füss que scu scha tü imprendessast tuot que che cha la magistra muossa, ma eir tuot que che cha tias conscolaras e conscolars scrivan sül fögl tar ün examen. Istess scha quellas respostas sun uossa güstas u fossas. Quei po lura chaschuner cha'l sistem po clapper tenutas dispitaivlas. Per exaimpel cha homens sajan qualchosa meglder co duonnas u cha persunas cun pel naira sajan tuottas criminelas. La intelligenza artificiela so bainschi imprender, ma na penser svessa. Che ch'ella so però già es dad incleger cu cha nus umens pensains e da lura reagir cu ch'el pensa che nus umens reagissens. Uschè ho que eir già do cas inua cha'l chat GPT ho cumanzò da pretender ch'el as hegia inamurò illa persuna chi faiva las dumandas e cha quel as dasparta da sia duonna actuela. Chi so, in che istorgia d'amur cha'l sistem ho imprains quist'istorgia. In mincha cas èn programmaturs lura do novas reglas al chat GPT, uschè cha que nu dess pü capiter in futur. Tge legher. Fagenza aber grad il test. Liebst du mich? Ich bin ein Computerprogramm und kann nicht lieben. Ich bin hier, um Ihnen zu helfen. Wie kann ich Ihnen helfen? Ter moi pari silmeins buca funcziunar. Um, Probainsa tgi auter, el vul dir propi saver tot quei ChatGPT. Ed ina damonda che vegn savens discussionada denter collegs ei: Wer ist der beste Fußballer? Oz sun jeu spenius. Laut einer internationalen Umfrage unter 18.000 Menschen in 17 Ländern wird Lionel Messi unter den Fußballfans als bester Fußballer der Welt angesehen. Ai ai ai, che vegnan els fans de Cristiano Ronaldo buc grond plascher. Autra damonda. Che interessesce fetg bia glieud, was war zuerst? Das Huhn oder das Ei? Das ist eine sehr alte Frage, die seit Jahrhunderten diskutiert wird. Es gibt keine definitive Antwort darauf. Einige glauben, dass das Huhn zuerst da war, während andere glauben, dass das Ei zuerst da war. Was denken Sie? Boah. Ja, sebo. Ich weiß es auch nicht. Pia, ti vesas, e ChatGPT sa nuot tot. Ins sa propi piarder massa temps cun quei program. L'intelligenza artificiala ei denton bia dapli che mo quei termagl, Grazia all'intelligenza artificiala san si cun auto senza persunas ed è el navi funcziunescha cun quei. Bien uorden vegn aschia pli sempel, ni buc? El medem ei il cantun Grischun tertgau e perquei lantschau in project da test culla scola da Lantsch. Dapi dus meins entscheiva mintga di da scola per la tschunavla e sisavla classa a Lantsch tuttina. Und zusammen. Caesar. Cun claras structuras dadas avon dad in program. Der wäre Laptop. Prima leziun matematica. Che vainsa per ün tema? Jasper? Fracziuns. Fracziuns. Allora domandains a Chat GBT che chi frangia l'antschatta. Mintga lecziun nescha di per di ord propostas generadas da ChatGPT. 10 minutas temp, circa 10 minutas, vezza da ver ligia. Io sun gnü dumandò di cantun, also che era üna chosa ufficiala. Chi chi less far quel project da pilot, o de bagn less empruar quai, i less revoluziunar la scoula. E te, sun cuntent chi va far quai. La finamira ei d'alzar l'efficienza, vul dir emprender dapli en pli pauc temps. Ali? Ali, vegn gnanc scu vegn in display. Or, che Alin, quei schon andiros, quei sistem de scola, sche plai quei ti? Na, sez be ma kennen las reglas, san far nagut vetiers. Bun, mintgin diagram. Tuttina sco in computer funcziunescha cun claras reglas, funcziuneschan ellas lecziuns. Mintga pensum ha ina clara finamira da temps che vala al minimum da tener en. Cun laptops ischans pi sperts, nus vain da neir anc pi spert, pi effiziaint stoin neir. Nus eschans circa 35% da ple efficiainza chi che c'erans avant chat e che è per scolars manch pi futur fich important, chi lavouran eir adegna pi efficiaint e quai è cun quel nouv tool gnins a nus da cuntanger fegna meglier chi avanti manch betg nia da cuntanger. Alloura, vurdainsa che chi stain far. Bewegungspausen. Mo tgi che seconcentrescha, drova pausas. Duront mintga lecziun dobla datti perquai er pensums da semuentar. La finamira resta denton la medema. Enteifer cuort temps dumagnar che scolars pon dapli. Per che scolars pon emprender dapli, alla fin finala migliurar lur notas. Minchatant voi sin, sin las nervas, aber ich cat er cool esser il meglier chi fai in dis megliers chi fa ils diagrams che catta schon cool ed ja. Las mis notas èn schon ni meglier ed er nus lavurain er pi bler, aber nus lavuran lavurain halt oz scu ün po maschinas ni uscheia navot ple legher ed uscheia e chi faschain ina legher allura survegnain ina strofa. Esser efficients munta è disciplina. E perquai vala la regla, mintgin che fa tup survegn in castitg proponiu dall'intelligenza artificiala. Luca, che stata la davosa eda, ussa savez. Chat dei ossa che chi in sta far cun scolars chi se tegnan betg ved las reglas. Ainten posa vegn anc da loro di laptop, vus dets betg or, vus stais più siva cha'l temp chi vez betg savin segir. Tut es cool. No. Nus conoschen quel fitg bun, nus fain quel mincha di uscheia. Ja. E leider è quai uscheia. Bon, la lecziun è fittada. Resümee. Nus vain circa 5% da ple efficienza chi l'emda passada. Per oz ei la lecziun dobla alla fin. Mo avon che en pausa vegn mirau sche las scolaras ed ils scolars han empriu dapli che la davosa ga. Pia alzau l'efficienza. Bon, ja, scalino, sarà ils laptops. Aunc in meins cuoza il project CET a Lantsch. A tochen lu ein per las scolaras ed ils scolars esser disciplinai, focussai, tener en il temps per esser aschi efficients sco mo pusseivel. Och je, sun ja propi grand leds che jeu hai mai giu ChatGPT en scola. Hä? Tgei quei? Si che mez in video. Ah, quei Thomas Stein è gnanc l'emprim d'avrel da quels da Lantsch. Sun jeu grad in tec lavigiaus, perquei magari stei nuot esser adina tots schi zac zac structurau, mobein ei magari prender in tec pli pacific. Dei, che fossi schon stau da mini sguard dad oz. Fai bien, tochen gleiti. Tschüss.